õppematerjalide otsing e-kooli kotis. E-kooli koti menüü avamiseks klõpsa ekraani vasakul ülaservas menüü ikoonil. E-kooli kotis saad õppematerjale otsida kahel moel. Õppevara sisupuu ja otsingu välja kaudu. Õppematerjali otsimiseks õppevara sisupuu järgi vali esmalt huvipakkuv haridustase. Seejärel ainevaldkond. Soovitud aine. Ja teema. Valiku tegemise järel avaneb leitud õppematerjalide eelvaade. Otsingu tulemust saad sorteerida 4 tunnuse alusel. Hiljuti lisatud eespool, parem lisatud eespool, kogumikud eespool ja materjalid eespool. Õppematerjali detailvaatega tutvumiseks klõpsa õppematerjalil.